Ma alustaksin sellest, et rohepööre või kliimapööre ei ole kuidagi abstraktne või võõras või kunstlik või pealesurutud või mingi regulatsioonide teema. Tegelikult me kõik tahame puhast õhku ja vett. Me soovime elurikast looduskeskkonda. Miks me peaksime raiskama? Miks me peaksime Eesti ressursse raiskama? Noh, muidugi energiatõhused hooned, ringmajandus, jäätmete kasutamine, biogaas seal juures. See ei ole midagi valet või kunstlikku või võõrast. See on tegelikult suund, mida me tahaks nii kui nii ajada või suund kuhu minna. Ja tegelikult see võiks raamistada kogu seda arutelu, et ei ole ju vaja küllata kahtus, et kas meil on vaja midagi teha, kas on vaja midagi muuta, kas see on kulukas, mis need riskid siin on. Et jah, meil on vaja midagi teha, me elame raiskavalt, me oleme loodusele liiga suure koorma pannud. Nüüd teine asi, millele tähelepanu juhtida, mis tegelikult siit arutelust ka läbi kõlas, ministri ütles ka, et kuidas metsad peaksid optimaalselt CO2, siduma me raie mahud, siin timmime paika. Ja Andres rääkis ka sellest, et mõtleme, kaalume. Kaalumine on üliolulise tähtsusega, et me ei teeks valesid otsuses. Et tegelikult ju, siis kui meil on võetud juba õige suund, siis olulisem kui mingisuguse optimaalse raja valimine, puhta õiged otsused, on nende otsuste tegemine. See, et energeetikas, et me läheme taastuvenergia lahenduste peale, ei ole optimaalselt tuule või päikeseenergia biomassi osakaalu. Et tegelikult see on pigem otsustamise küsimus, et me selle suuna võtame ja me neid võimekusi hakkame välja rajama. Ja noh, see võib-olla mõneti ekslik lause, et taastuvenergia arendamine peab toimuma loodust kahjustavate, mille ministri ütles, et noh, tegelikult igasugusel tegevusel on jälg, me peame oma tegevuse mõjudest teadlikud olema, me peame neid arvesse võtma, aga noh, seda, et me suudame päris hõljuda, noh, sellist ulmet ei ole vaja ka tegelikult kirjutada. Samas, kui vaadata ka rohepöörde juhtrühmas siis ekspertide koostatud materjale, siis see, mis sealt välja tuleb, see, mida rõhutatakse, on, et tegelikult oleks vaja Eestis energeetikas kokkuleppe teha. See, kuidas Eesti energeetiline ka nii varustatus kui energiajulgeolek tagada, siin ei ole mingisugust õiget lahendust, et mis on gaasi või biogaasi osakaal, kui palju biomassi, tuul, päike, hajus tootmine. Me peame otsus ära tegema ja selle ellu viima. See on kõigi osapoolte huvides, kes hakkavad, kes oma investeeringuid plaanivad, kes oma investeeringuid teevad, et sellist ideaali ei ole võimalik leida. Aga meil on võimalik teha Eesti jaoks tark kohaliku konteksti sobiv otsus, mille suunas kõik siis, või noh, mida arvestades kõik osapooled saavad siis tegutsema hakata. Et noh, see on praegu kõige suurem pidur. Nüüd sellest tuleviku vaatajates, jah, noh, kahtlemata tehnoloogia areneb edasi ja on väga palju, mille puhul me loodame, mis saab võimalikuks. Aga tegelikult selleks, et Eestis taastuvenergeetika peale minna ja selline energeetiline sõltumatus tagada, tehnoloogiad on olemas, nad tuleb tervikuks siduda ja tegelikult kogu kliimapöörde puhul me ei räägi samamoodi sellest, et meil on vaja mingit tehnoloogilist hüppet teha juba praegu olemas oleva teadmis ja vahendid ja lahenduste puhul on võimalik neid rakendada ja saavutada keskkonna mõttes palju parem tulemus, kui me seni teeme. Aga peab olema korralik plaan ja tervik lahendus läbi mõeldud, et Andres tõi ka palju Taani näidet, et seda, kuidas, palun kolm lisaminutit. Ja palun teile kolm lisaminutit. See, kuidas Taanis on see siis väiksem omavalitsus, tõesti, nii infrastruktuuri arendamisel, sooja tootmisel, jäätmete kasutamisel, et see kasutataksegi kõik maksimaalselt ära, see ring on selles mõttes nagu tervik. Ja võtab kohaliku konteksti arvesse. Ja lisaks sellele kliimapöördele, me tegelikult oleme hiljaks jäänud. Ja siin täna küll ka mainitud, aga
see meie venimise mõju on ju see, et meil on paratamatult vaja kohaneda. See, et meil on äärmuslikud ilmaolud, kuumalained, üleujutused, võõrliigid ilmuvad, see toimub ka edaspidi. Ja meil küsimus on see, kuidas me sellega kohaneme, kuidas me nende äärmuslike ilmastikuolude riske näiteks maandame. No, see on ülesanne linnaplaneerijatele, see on osa sellest tervikplaanist, see on see, mida on Taanis tehtud, see on see, mille jaoks tehnoloogiad on olemas, aga see peab olema iga meie investeeringu puhul, iga otsuse puhul, see peab olema üks aspekt, mida kaaluda. Et ei saa eraldi teha mingisugust kohanemisprogrammi, et kõik need otsused, mida kohalikul tasandil tehakse ja riigistrateegiliste investeeringute puhul, tegelikult nad peavad seda sama eesmärki täitma, et äärmuslike ilmastiku olusid, et noh, neid riske maandada või mingisugust kohanemisvõimalust pakkuda. Ja seda ma ütlen, et tehnoloogiad on suuresti olemas ja tegelikult on toimunud muutus, et kui on tehnoloogiad olemas, nad on turul olemas, nad on valdavad, siis see müüt, mis oli veel 10 aastat tagasi, et teate roheenergia, no sel, meil on vaja taastuvenergia tasusid, roheenergia on kallis, et inimesed seda kasutama hakkaksid, selleks tuleb peale maksta. No tegelikult see enam ei ole nii, roheenergia on tegelikult odav, kõige odavam energia, nii et enam ei ole ka seda hinnast tulenevalt põhjust, miks peaks selle arendamist vältima või sellesse investeerimist kuidagi piirama. Ja viimaseks mainin ära ka selline osaliselt mõtteviisist tulenev asi, et nii ELAKis kui rahanduskomisjonis oleme arutanud nüüd seda CO2 põhist oma vahendit, et lisaks sissetuleku tasemele riigid hakkaksid siis oma saastamise või heitemäära põhjal Euroopa Liidu eelarvesse maksma. Ja Eesti ei toeta seda, sest peaksime Euroopa Liidu ühisesse eelarvesse maksma 14 miljonit rohkem. Ja ma ütlen ausalt, mind väga häirivad seda tüüpi otsused, et Eesti positsiooni kujundades me võtame arvesse ainult seda eelarve mõju. 14 miljonit, see on vähem kui 5% meie sissemaksest Euroopa Liidu eelarvesse. Kui me soovime, et Euroopa tervikuna läheks kliimaneutraalseks, kui me soovime ise seda eesmärki täita, siis on loogiline, et saastaja maksab. Kui meie oleme saastajad, siis meie maksame. Me ei saa eeldada, et reeglid kehtivad kõigi teiste jaoks, aga meie jaoks mitte, kui see tähendab meie eelarvele miinus 14 miljonit. Nii et loodan rohkem väärtuspõhiste otsuste peale ja vähem sellist sendi veeretamist ka nende otsuste puhul, mis meie tuleviku ja meie looduskeskkonna tuleviku mõjutavad. Aitäh!